E puer Schüler a Schülerinnen aus dem Uelzechtkanal hunn sech mat engem ganz delikaten Thema ausernee gesat. En Thema, dat esouwuel bei Proffe wéi och bei Schüler zu hëtzegen Diskussioune gefouert huet. Dierfen d'Schüler, virun allem Primaner, sech an der Schlaang fir an d'Kantin virdrécken? Hei e puer Äntwerten. Ech si voll dofir, virdrécken, well ech man et och. Moi je les tape. Non, moi je les tape, moi je les prends par le colback et puis je les ramène. Dat gehéiert jo zou, also dat muss sou sinn, also dat ass keng Diskussioun. Dat ass d'Reegel. Dat ass eng Reegel. Kann op der Charte vum LG. Misst mer eis hannert de Primaner stellen, do sinn d'Primaner déi vir sinn, dowéinst muss ee laang waarden. An dowéinst kënne mer dat no zwee Joer maachen. Effektiv, jo. Dat nervt. War schon emmer esou, dat ass ganz gutt, ganz gutt. Den Här Miersch meckert ëmmer mat eis, dass mir eis virdrécken, mee hie seet awer och näischt zu deene Groussen. Dat ass net ok. Lescht Kéier, mir waren an der Rei, mir waren déi Lescht, well mer eis net virgedréckt hunn an do krute mer kee Fleesch méi. Ech fannen dat ass ganz ok, well wou ech op Septième war goussen och ëmmer d'Primaner sech och ëmmer virgedréckt. Et war och esou, wou mär op Septième waren, sinn och ëmmer d'Première virgaang an dowéinst soen ech, soll esou behale bleiwen. A wann ee séier ësst, kann een dono léieren oder oder esou Saache maachen. Dofir ech fannen dat gutt. Bon ech sinn dogéint, well ech fannen et huet näischt mat Première oder net ze dinn. Dofir ma do grad elo Primaner sech virgedréckt. Ech wëll mäin Iessen. Éischt mol zielt eis mol wat der grad gemaach hutt. Mer hunn eis net virgedréckt, mer hunn eis bei déi Leit gestallt wou mer kennen. Dat ass dat ass indirekt virdrécken. Ech géif dat net als schlecht ugesinn. Éierlech gesot fannen ech dat net wierklech flott. Ech selwer maachen et net. A wat haalt der dann dovun, dass Primaner sech andauernd virdrécken? Egal wat. Mir maachen dat och dofir. Jo am Fong, jo mir maachen dat selwer dofir sou wann ee Kolleg dofir ass da maache mer dat och dofir. Mee dat ass falsch, dat ass falsch op alle Fall. Ech sinn dergéint. Firwat? Well een da méi laang muss waarden. Jo, do hues de Recht, vollkomme Recht. An där wëllt Där och eppes soen? Also mir maachen dat eigentlech och, dat heescht. Jo, also et si jo net nëmmen d'Premièren, déi sech virdrécken. Ech maachen et och heiansdo. Ah, net oft, mee jo. Ah nee, dat fannen ech iwwerhaapt net gutt, well ech mengen, egal wéi al se sinn, also menger Meenung no, hu se, hu mär genau esou vill Recht op d'Iesse wéi si. Ma wann ech net virgedréckt hätt, dann hätt ech net meng Zopp hei kritt. Prost! Also ech man och heiansdo, dofir ass mir egal. Selwer maan ech dat net, mee ech soen och näischt wann een sech virdréckt. Also op Septième hunn ech dat net gemaach, well ech mech net getraut hunn, mee elo elo ass mer egal. Also am Fong op Septième hunn ech dat bësse schäiss fonnt wann d'Leit sech virgedréckt hunn, mee elo wou ech op Première sinn, ech maan et selwer dowéinst. Nee, ech fannen dat prinzipiell net gutt, well ech mengen et gëllt, d'Reegele si fir jiddwereen d'selwecht an duerfir kucken ech och esouguer ëmmer, dass ech mech selwer drun halen, och wann ech kéint, an och esouguer als Proff fannen ech, dat gëllt och fir d'Proffen, dass déi sech drun halen. Sou, mär loossen Äech elo, well mir mussen eis elo ganz séier virdrécken, soss kréie mär näischt méi z'iessen.